Hi ka daw doon, no? Hi. Hi daw, Bujing. Hi. Ay, nako. Ate ng kilikili ko, guys. Bakit ate Ira nga din? I'm going to... Hi, guys. So, for today's video, let's go breastfeed my baby. I'm breastfeeding him now. Oh. Welcome to my life. Welcome. Bigyan mo nga kay Jay yung cellphone ko. Ayun na, nandiyan na sa may lagay ng tapos sa may charge niya. Ayun o! Dito sa taas. Abdus. Abdus, dede, peko. Dede. Dede. Okay. Like that, oh. That's dede. Ayan, guys. Na-dede siya. I'm breastfeeding right now at the moment. Hi to our 129 viewers. Hello. I'm breastfeeding my baby right now. Na, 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 na. Na, na, na. Na, na, na. Welcome back to my life. Please give me likes, guys. Give me likes. Hello. Dada. Boo. Ika. Boo. Ika. Boo. Ika. Boo. Kamu si Tita Jaya. Ay! Agoy din. Laki ay. Wag mo pakita. Kakain ko yun mamaya. Ang lamig ay. Malamig ba? Hinaan mo nga yung yung niluto ko. Yes. Magkano yung bilhin niyo sa lutuan niyo, Teng? Yan. 2,000. Wow. Oh, Oh, he wants now here. Can you say hi? Just a little bit. yeah. 94. Anong pa ba?